Hivi ni kweli raia wanapenda kusikiliza muziki wa mastaa wetu? If no, ni muziki gani wanaopenda kuukariri na kuuimba wanapokuwa mitaani kwao? Hatujui pea, lakini tunasikalia kwa juu. Bara for one day itazimizwa bei. Eti Promise, naona muda wa kuleta zile taarifa za mtaani umewasili. Nk'uko abatunzi bavuga abakene n'inka irutwa n'inyana urabiye kugasakara izo koko uko vyogenda kose nta kintu gishemeye kizoshimisha bose bizo kwa mukoro aho uzogenda hose mukene n'umutunzi dufise kugira ngo tujye dukoresha article 15 harabujije amabanki yandi babika hanze twe turahona nk'ibitungwa kuri bonane kuko abaraho ntiboroshe nk'umuti wa Zidane nzotombora akazoza keza ku Burundi ubeshi n'abakonvoyeri b'inkozi z'ikibi benshi imibiri yabo imota parufe ariko imitima yabo ntiri parufe nanje ntunyizere nk'umurwayi na serumu noba mfise umutima mubi nk'inkono y'umupfumu wabize baciye ubwenge je ntavyo nemera nibo batuma ndyama mpagaze nk'igiti c'ibendera hari akagwi k'abantu kayironkeye n'inyungu politike ni umwuga w'ababenzi inzinzi z'amaraso aba eliminazi hageze amatora tuba inshuti n'abagenzi abo tumaze kubatora tugacika menshi yabo hari abanegura abandi bariko baratwara nabo bahashitse bagakora ivyo banegura badukina nk'umupira mu masiteme nimehike barahindagurika nka condition atmospherique batanguje imigambo birasangiye bikaba fete hageze kurya ibihi arabacika Iskariyote Yuda izo kwa muko ko vyogenda kose nta kintu gishemeye kizoshimisha bose bizo kwa muko aho uzogenda hose mukene n'umutunzi dufise kandi tuhanagura amosozi y'umworo kuko amategeko yo kw'isi ntiyambaye ipantaro niyo mpamvu impimba huzuye abadafise amarare n'imanza z'abatunzi zicirirwa mu bubare manura harira wa mukuru sigani frere fyatu fyatu batazira Babiloni yankuye mu rugo antwara mu gasho sans envie de recherche sa convocation kuwe vy'imoto yanje mpimba atahamaze umunsi naho ntari yasana urwo rubanza ruva kuki harabiyumvira ko inyishu y'ivyaha vyacu ari amasoro tugira amasengesho yerekeze n'ibiganiro burya prudence ntikingira malariya kandi ntawe ikingira sida yambaye umusegetera ifaranga rirakundwa ariko ntirihumuriza impunzi nk'uko ifana iryoha ntimara inyota y'amazi itunga riva ku mana nshuti yanje bimenye n'uwigishe perezida n'ubu araryakenye itunga riva ku mana nshuti yanje bimenye n'uwigishe perezida n'ubu araryakenye ushima kuba nyumba kumi no gusuma ntahiriwe avuga aho mutumeye no kurya nta liberite mama yakora ivyashara yasanze indengaro nka zihera mu matagisi akazi ko gutagisi vero niko mbona koroshe niko kadasaba igitoro indicateur premi n'amakasi hari guteza inkozi y'ikibu ugafata inyamiramabi canke uteza makete ugafata umubikira ndakubugushikiye mugenzi wawe bigenza gute e mama we ntibikashikire ha n'uruduri uko vyogenda kose nta kintu gishemeye kizoshimisha bose bizova muko aho uzogenda hose umukene n'umutunzi dufise uruhare inyenyi bayita icenya iriko nyarucari ikenya bakayita inyenyi ikiri ku munwa w'umutunzi afata umuziki wacu nk'igikinisho kuri jewe n'akazi kamwe ijambo ni rasiyo umuziki ni impano yanje original photocopy mfise vyinshi binini nk'akabuto ga sinapi uwariye agahaga ngo inda yiwe yabaye nto nayo wabuze icarya agahagira mu ndoto sindi umurasita wa cane ariko inyama sinkunda ibiharage n'imbuto ariko ntibimera mu nda ubukene ni hatari n'ipantaro iroka nko kuba umugore ufise intumbero yo kubaka hari umukobwa yigwaza malariya kuri Saint Valentin kuko afise abakunzi benshi yosohokana n'umwe gute hari uwutanga isukari uwundi nawe umukate hari uwugura ifu uwundi nawe umukeke nyarucara ahemukiwe ava ko mu bukene umutunzi ahemukiwe mbega nawe tuvuge. Ndabivuge gute? Ukunda ntagukunda n'uwukunda ntagukunda. Urukundo niko rugenda, n'intambara idasaba imbura. Wukorora imbanyi abandi bazicu, ukiyicuza kuvyara abandi bavyipfuza. Birashika maketi ikavyara umubikira, nk'uko umusenzi nawe yovyara umushenzi. Hari igihe umucanwa wa regide zishika, muganga muri maternité ariko aravyaza. Nakubaze mugenzi, ubuze wobigenza gute? Ngora telefone yanje ifise itoroshe n'urudubi. Uko vyogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizokwamuko aho uzogenda hose, kandi n'umutunzi dufise ingorane twese. Bizokwamuko uko uzogenda kose, nta kintu gishemeye kizoshimisha bose. Bizokwamuko aho uzogenda hose, umukene n'umutunzi dufise ingorane twese. Mboze hasta la victoria siempre. Abahimbaye igihe naronka imoto nibo banezera igihe yibwa, n'abababaye igihe nayironka babanezereye igihe yibwa mu rudubi. Bazonkiza Saido Neja Claude bagenzi Saido Taku Kizito Steven Baju iyongera titi ni hasta la victoria siempre. Nakubali sana mzee. Wewe sana hasa nasikia nyimbo zako mtaani ndo kama hivyo.